Чӑваш Ен симӗс ылтӑн ӳстерессипе ҫӗршыв шайӗнчи чи сумлӑ регионсенчен пӗри пулнӑ. Халӗ республика ҫак чапа каялла тавӑрасшӑн. Ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Хӑмла компетенцийӗн центрне хута яма, ҫӗнӗ сортсене кӑларса хатӗрлеме, симӗс ылтӑна пухса хатӗрлемелли техника тума палӑртнӑ республикӑра. Чӑваш Енри ултӑ тӑрӑхра паян симӗс ылтӑнпа ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе 122 гектар ҫинче хӑмлан тӗп тымарӗсене каснӑ. Етӗрне, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Вӑрнар тӑрӑхӗсенче 74 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Ман ӗҫтешсем Шупашкар тӑрӑхне ҫитсе курса ӗҫ-хӗлпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗсем хаваслӑ кӑмӑлпа иккӗмӗш эрне ӗнтӗ хӑмла ҫакаҫҫӗ. 7-8 метр ҫӳллӗш ҫӗкленекен хатӗрпе вӗсене ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ. Никита Прохоров виҫҫӗмӗш курсра ҫеҫ пулин те хӑйӗн ӗҫне юратать. Ӗҫсем лайӑхах пыраҫ. Акӑ паян ҫак участока пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Кӑна ак ку ҫак ҫуррине иртнинче турӑмӑр та паян ҫакна пӗтермелле. Хӗрӳ тапхӑр кунта трактор пынӑ май кашни ҫур метртан ҫип ҫыхса ӗлкӗрмелле. Ун тӑрӑх вара малашне хӑмла явӑнса ӳсет. Кунне пӗр кунта эпир гектар та гектар ҫурӑ ҫакса пыратпӑр. Вот ку ӗҫе тепӗр ӗнче эпир туса пӗтермелле. Кунсӑр пуҫне пирӗн УНПЦ студенческинче 3,2 гектар хӑмла шутланса тӑрать. 4 гектарӗ пирӗн Шуршӑлта. Хӑмла пирӗн тӑрӑхра чи хӑвӑрт та ҫӳллӗ ҫитӗнекен ӳсен-тӑран. Вӑл ҫу каҫиччен 7-8 метр ӳсет. Ҫӗртме уйӑхӗнче чечеке ларать те 10-15 кунран ҫеҫке шанать. Пучахӗ ҫурла авӑн уйӑхӗнче пулса ҫитет. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче ку енӗпе компетенци центрӗ уҫӑлнӑ. Унта тӗрлӗ сорт туса кӑларнӑ. Тӗслӗхрен, ҫак уйра ӳсекеннине вӗсем 2018 ҫулта шутласа тупнӑ. Подвязный сорт. Йӳҫӗ шӑршлӑ йышши. Ытларах унпа сӑра вӗретнӗ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Анатолий Коротков палӑртнӑ тӑрӑх, аграри университечӗ ҫумӗнче уҫнӑ центрта хӑмласене тӗрлӗ чир-чӗртен тӗрӗслемелли лаборатори ӗҫлесе каймалла. ДНК-маркерсем тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑмла тымарӗсене туса илессипе те тӗллевлӗ вӑй хураҫҫӗ ӑсчахсем. Ҫитес 5 ҫулта 200 пин таран хӑмла тымарӗ ӳстересшӗн. Унтан вӗсене хуҫалӑхсене сутма палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков, Николай Скворцов.